Zarimire kakiika by'embogo nashanga bagumize ngu twigambe obwo emihimbire ebiri na Kayonza. Twekire amafuuzi ga Rwashiishoma n'abatataisana ba Ruhinda rw'enyana rwa Mutuugo ijuuka juuka n'obutagurikana zintwara nteekaitsire ntanywire nkeezirika akenda kaahwamu omunda nariisa ninshankira omurebe gwa Bwerene n'emirigondo y'enyembo Rwenshenda n'ekyamiro. Ntambikire ntandama obunyaatsi eizooba ryasanda abarokore nibabuurira rwengu wa Murekye owabinga ibiragabo ati eihambika ndenze eri niiwe oikiriza kandi nikikunda kinawoga n'obwiko omuyaga. Zaaburi enyina 37 ngu ikategana karezi ka kabiri egambire riti orira muhigano songa n'amafuuzi gagwa shepasinga akatimba ka bugongo. Twengejgeije enyina arihenda ekiroko rujwarira akarugu eitimbire na kagoro rimara empaka z'okwesimira na kingira ogwakambende ritunga eidaara ry'obunyembwa rwetara omuga ebikumiirire kanda negasinga akabindi ka mpuuga. Funza omuntu narutonda omuringo gumwe niyomeza eishiye ngu tuzashubura nka Yerukwata obwa Mitron bwa Konzi Kaberere kihingirwa Kanyamuhebe. Ritorwa Nyamuhebe bibiri rikora enyana omu nkore enti ikarangira ikategana enganga izakacweka na nfumbiri rituuka n'obwambe siringa risiputinga eri akanyegyezi bereteri rwesigura ritanga ezarindaga igora ritiyamura omugi gw'empangare bakazimpa nimisipingirwa eisinga gija ihindabiro kabiri. Kanga obwire rurongo tarabashwa bagyenzi bangye banteganisa murutatuubwa kandaraza omukono gwa musho gwa buryo agumizaho nebura bundu magundu ruramba gweganiize omuri Kayonza eikara enkuru bucuzi kaine amaka akashuuka. Tongyeza emiino ngu nahatwekaho orutondo omu mafuuzi ga Rwasha rihiire ogw'enkumi ibiri n'ebiri tukagijweka omurebe gwa Zandisa kwayira shaza entuura aka Bushando bitare rikagiteera akakuba bitse ebyampuuga. Muka n'obukaara amacatu g'okurwana ebyetegereza ritwara ente omu kagwibwire ngu kitagurukana butakasesire ngu nyekaita rwana omu kiitampara ekashariza shika ente omu rutaro rwa Kamosho. Yaterera omu ntsinda arwoteeka ikarira jwara akakwitse gye kanavaasa. Kasharize ngu yaza kuteza rwija omukuramba rukwabiire ngihirwa ngihimba ntagipatikire rekuraga enkondo gena amashana karungi ka kabindi. Rwa kiro kya mushanju rucunyu muzogere rindi gende rukuno birusiya bihimuka ngambe orukoma rwa Kaganda. Nomubure kutakuzikiriza kuhondeza enshonda yitana ntambara itongeza obwambara zihe umujunyu gwo kombera isambi suntura akashegura nakabangu ikoro bakagumba entandama. Ngetuka n'oburongo nkaiba ihabe iho kwa bihimbi bente tugira zerwanisa mbinkwatira ikiti yamurenya nakarembezi ngu ikatera kya Rwashando burambire na Kayonza. Kishemerwe enshubura ihunde rwikira umukurwayo katimbe cyanshare n'akazinga. Nzanza ngu ntatendwe empano nzigambe n'amakombre gargondo kakwetsige kana basa katayi kakama kajaga kabye yisima baraganwagira. Wango kutabanga takora situri kurante jwara n'abaronde bargondeza ibicuri hunde kajwara shagashagika nazo rwatsi umutwe gwenti hunde rya bugondo. Gashonga bisara bikamwa mwatikandarwe muri kiriya cya sande ngo ntashobora nkayo rubangiriza ishitura amagoga akahinda kagiharashika kankise katikirwa jwara. Iya mpano rafiti yumvishe kashobora shabire ntizi akamushongo yatakahunze akanyamuhebe kangambe boyitika kwitsige. Obone ngabo busize na kasete y'abunyabugishira batura bagitafuriza kanyumura kagarama iforkanzanga umutete ngwino ubugimbi kuba barwengo n'ecyarwigema. Famutiyoganya nkagarama hati yatukabya kandi yabarwi public kushabara kambara sasa nori yanje ikora omunka itifurika nente zanzingo funda boruganda. Kagarara bambura kubanza ngo izoba ryahwa yimbimbire ebiro na Kayonza ikinanize nigita murebe gwa kahinde kanagirira mutugo. Nyamusha zamira zashitagurika nitegira imishinyi imfuka nutifungura amazima marungi munani gutandika muhindi ikuka igitagara igitura turenga ikumi itunyira gatana amabango kene mizengundi 11 ishure nyana zazo kutukurwa mu 12. Bigere bikomi ngo ihemba bwazikora meeting kushabitenderize nyina akaremuka musho ngo intire iri kungana na rukangana n'ikamiro na murungi. Nyatsi bwakara ko babugambire katayirwikirwa zasetswa nibutanga n'ubwatsi bw'imbugo gumukaniga ko mu rukobe rwaneze kurutsimba ibihugu akagarimisha uburamhembe n'igihe teze nshonga nitsurika itembera byampuga n'ihundi zije kayinakamo. Abusando rusigira uburebero bwarihenda rwaho n'indondo ikabanza rwije umunyero simba tiyamura ka mudokorete kangana n'ubundi manyama ishashamo yiti yakarema. Kabyamanyira ngunete ku kwisinga niyarwashana kare mu ruteberebere nk'ikitagata rwishkombwera bwera harkwereka taguza rutangirira mu indora buriza rwashente z'umurembere kangarana. Kwatura umfumbira mubonya muhanga tiyatanda amagambo hava turene bakamutugushesha bayambira manyu tugunyana za rwasha ngo yakorane isinga rutse na byakiroko. Izatari yishize nko kumukago gushangwa gutamba mwagwemanyira tungo buhame bwa kakondo kuribambira uriguru rwa mfuruto nyina ntagareka rubitigo kashu. Kwambara tenseze yambindi kabangi kakombera rupampu za ruponga rwa bihumbiza. Zizirkeneke bukamere swara kabyendera nihangiza rambe mpaka enti nitoro n'ushokozo ngihabura nyamushuka mwe. Buzingo rihirwa mutondo gwa Kayonze kanyete cyo rukunda nikisera abagano bwo kushuburiza ishitire mu kugitanga obwamba rwero kwezi kukija shaga nkoni yente n'banju gisarikinga iminega bireni gijihinda biro kabiri. Rongo tarabashobeta gire kafa kangambe kakanzi nyina.